yn nosbarth Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur, y Penfrith Biwla, mae'r beirniad nawr yn newid y drefn yma yn gogloi Eilwyn Evans. Do, dath par lan o'r gwylod fyna nawr, gyda Hugh Jenkins fyna nawr wedi dod lan yn drydydd. Ar hyn o bryd mae Brian fyna o Aberhonddu gyda par yn ail. A wedyn mae Neil Dillon wedyn ar par yn gyntaf ar hyn o bryd. A Neil Dillon, fe sydd ar fwyaf o beiri fan hyn yn y ffair, 15 par i gyd. Do, glywys i gyda bod 15 par fe o wahanol brydiau. A'n gamp enfawr i gael nhw gyd yn barod, a chwarae teg, mae wedi troi nhw mas yn neilltuol yn yw e. A Iestyn wedyn a Ioan y plant wedi cael caniatad arbennig i fod yma heddi, achos maen nhw yn dysgu tipyn fan hyn yn y ffair ia. Odyn, chwarae teg, mae'n edrych, maen nhw wrth i bodd. Edrych ar smail maen nhw'n rhoi'r camera nawr, wrth i bodd. A maen nhw'n advertiser Cars Billington, dilyn gweud na. Symud mlaen yn gyflym. Hefyd, ni'n gweld Fion Havard wedyn yn helpu fyna Neil Dillon, achos mae eisiau tipyn o help ar rywun pan mae 15 par ydych chi yma yn y ffair. O, ysglei, achos dwi'n gwybod pryd bydd eisiau dy mas, mae rai cael lot o help, ond yna fe, maen nhw'n llwyddo ag agafel yn tywyswyr i helpu nhw. Ac yn dyn yn ei sodlau nhw o ran rifau hefyd, wedyn mae ni Brian a Geraint dan yr eglwys sydd wedi gwneud tipyn dros yr arddangos fan hyn yn y sioe ar fferi ar dros blynyddoedd. Odyn, Brian yn adnabyddus iawn ynddo fe. Wedi stiwardio a cadw'r bethau fynd yn y sioe yma, mae'n teg. A mae dy fe bar hyfryd i gael o flaen i. Sim dawt bod y cig yn yma'n iawn gyda fe hefyd. Mae'r Berand yn ôl nawr eto nawr i edrych ar y cyntaf sydd â fe ar hyn o bryd. A rhoi law nawr ar y loen eto. A mae'n matsion o lan Checo'r gwt ynddo fe. A mae'n edrych ar y coes i weld pwy mae'r llawn yn tan o. Y ddau bar cynta o Aberhonddu a wedyn un o Geredigion wedyn oedd o Hugh Alunwan Jenkins, Llys Fain, Ceredigion yn drydydd. Ie, mae'n dal i edrych ar yr ail bar nawr, cymharu nawr rhan rai cynta, ail a trydydd yma. Dwi ddim yn gwneud dim gwaniaeth o ran y ffair ei ia, ond chi'n gweld yr ail bar fyna, mae cynffonau dion dyn nhw. O ran rhinweddau'r bryd, dyw hwnna ddim yn rhywbeth chi eisiau gweld? Na, chi moyn cael cotau glân gyda'r bryd ynddo fe, so chi moyn llawer o ddi yn nhw. Ond na, dwi'n neud i mi'n... Am newid mowr! Edrych wir, beth sy'n digwydd. O, chwarae teg. Mae'r Cardis wedi dod ymlaen ar y blaen. Mae'r Cardis wedi dod ymlaen. Odi. Ar ddau ifanc, Ioan a Iestyn. Maen nhw wedi cael... Tipyn o sioc hwnna, dwi'n meddwl. Sioc yn ôl yn ail, ond mae dod yn ail yn neilltuol o dda yn clasol yn ynddo fe. Ennill unrhyw garden yn bwysig yn dda yn y ffair ia. Odi, ond na, mae rhaid gweud, edrych ar rai par hiw o'r cefau fan hyn, mae nhw edrych yn eitha llawn yn nhw. Mae'r coesau edrych yn llawn. Mae'r Berna Bown wedi gweld rhywbeth yn special yn byty'r hynna. Odi, mae wedi wneud i benderfyniad munud. Hugh fyna yn ennill. Ie. Y wobr gynta. Ie. Hugh hwnna o Llanwnen. A Caris, dwi'n credu, sy'n helpu fe tywys a par wedi cael y cynta. A Hugh wedi bod wrthi tan oriau ma yn y bore. Hanner awr wedi 5 bore yma benodd y trimio. Do, wel, i wedi gwir, fi'n credu bod e'n benni trimio. Amser di si mewn mynd ti 9 gloch, a dda'n dal i trimio rhai defed i rhywun arall, fi'n credu. So, mae Hugh yn neud lot o waith trimio ac yn y blaen yna. Chwarae deg, mae'n bwysig i gael trimwyr o safon. Felly, Hugh Alunwan Jenkins, Llys Fain, Ucha, Ceredigion yn ennill dosbarth y Penfrith Biwla. Arbennig o gamp chwarae teg iddo fe. A nawr mae'n cael yr ebanau a'r cerdiau i gyd ar ôl yr holl waith galed. Ac yn ffodus i gael Caris Davies o Glanrhyd Brechfa Sir Gar i'w helpu fe wedyn i dywys. Iawn. Fewn ni mawn i gael sgwrs sydyn iawn gyda Hugh, a llongyfarchiadau mor iawn i ti. Thank you. Ti wedi cael dechrau da iawn i'r ffair, cynta a gael na? No, very, very happy. Beth yw'r gyfrinach te? Trimo tan oriau mlaen y bore, fe? Ti'n gwneud lot o waith i nhw. Fi wedi dod mewn yn y darth os nôl. A sa i di gwanu nhw, sa i di ffido dim byd wahanol, maen nhw gyd fod gyda gilydd. A, wel, dechreuais i trimo rhain am 1 gloch bore yma. Chwarae teg. A ni'n mynd i twtio nhw gynnu. I ti ar defed yn edrych yn ffres ar gweithio'r cwbl. O, fi'n deimlo'n gwrdd nawr. Diolch yn fawr, llongyfarchiadau mowr i ti.